Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы уыд республикӕйы районты. Бабӕрӕг кодта республикӕйы цалдӕр объекты арӕзтад. Фыццаг уал тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер поселок Южныйы. Куыстытӕ ам цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Объект декабры кӕронмӕ хъуамӕ сцӕттӕ уа. Аразджытӕ мидӕггаг куыстытӕ кӕнынц. Ныридӕгӕн 10 корпусӕй 4 рӕвдз сты. Диспансеры хуыссӕнуӕтты уыдзӕн 276 дзӕбӕхгӕнӕн бынаты. Поликлиникӕ бонмӕ лӕггад кӕндзӕн 250 рынчынӕн. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта республикӕйы национ музей. Азы кӕронмӕ ам фӕнд кӕнынц 2000 квадратон метры фӕзуаты равдыстыты бынат саразын. 678 квадратон метры фӕзуатыл та фондтӕ хъахъхъӕнӕн уат. Хицауады сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ хъуамӕ музейы ӕппынӕдзух ӕвдисой. Музейы хъуамӕ адӕймаг бафӕстиат уа 7 сахаты. Уымӕй уӕлдай хицауады сӕрдар уыд 12 микрорайоны. Уым аразынц ног скъола 500 сывӕллонӕн. Арӕзтадон куыстытӕй разыйӕ баззад. Бабар кодта, цӕмӕй бӕстонӕй бакусой скъоламӕ бацӕуӕн фӕндагмӕ. Хъуамӕ хӕдтулгӕты цыд къуылымпы ма кӕна. Ӕстӕсӕм микрорайоны 280 бынаты уыдзӕн сабитӕн рӕвдауӕндоны. Ныртӕккӕ йын йӕ сӕр ӕмбӕрзынц. Рӕвдауӕндон ифтонггонд уыдзӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Тускъаты Таймураз ма архайдта, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны спартакиадӕ байгом кӕныны мадзалы дӕр. Ныртӕккӕ премьер кӕсы Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрӕфы районты арӕзтадон объекттӕм.